izwe labavuni apho bengalimanga khona. Namhlanje intolongo zomzantsi Afrika ziyaphuphuma ngenxa yabantu ababefuna abantu kwethu ukuvuna apho bengalimanga khona. Esakhono sokuvuna umuntu engalimanga enza imigudu abanye balele kubandayo ngoba kwakuzanywa imigudu yokuvuna ngabanye bevuna apho bengalimanga khona. Abantu kwethu kunjalo nabaya eParlamente yoMzantsi Afrika amadoda namantokazi ebesiwathembile namhlanje athe khulubembe phambi kwenkundla zamatyala ngoba azama ukuvuna apho ebengalimanga khona. Abantu kwethu kunjalo ithi le ndoda ndiyakuqaphela ukuba wena uyonwaba xa uvuna apho ubungalimanga khona. Abantu kwethu kunjalo emisebenzini kukho abasebenzayo kodwa kube khona abanconywayo ngemisebenzi yabanye. Abantu kwethu kunjalo basuke bona bavune kodwa ayingabo abalimayo. Abantu kwethu kunjalo kodwa ndiyakuqaphela uyathanda ukuvuna apho ungalimanga khona yaye nesazela sakho asisathethi into nawe usuka wenze ngathi into yakho logama into le isetyenzwe ngomnye umuntu. Abantu kwethu